Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче пулас ӑстасене Питӗр хулинчен килнӗ маҫтӑрсем вӗрентеҫҫӗ. Фортепиано, вӗрсе каламалли инструментсем тата сӗрме купӑс. Ҫамрӑксен пултарулӑхне виҫӗ енӗпе тӗрӗслеҫҫӗ, сӗнӳсем параҫҫӗ. Музыка училищинче вӗренекен студентсен паян пысӑк уяв. Вӗсен пӗлӗвне ҫирӗплетме Питӗртен кӗвӗ вӗрентекенӗсем килнӗ. Ҫакӑн евӗр мастер-класс Шупашкарта пӗрремӗш хут иртет. Ӑсталӑх урокне республикӑри ытти хулапа районсенчи искусство шкулӗсенче ӗҫлекенсем те килнӗ. Ҫакнашкал сумлӑ куракансем умӗнче ҫамрӑксем, паллах, хумханаҫҫӗ. Анчах та вӑл часах иртсе каять. Мӗншӗн тесен студентсем ҫак яваплӑ саманта тахҫанах кӗтнӗ те, хатӗрленнӗ те. Фортепиано уйрӑмӗнче сцена ҫине иккӗмӗш курсра вӗренекен Даша Яковлеван чӑн малтан тухма тиврӗ. Хӗр аслисен сӗнӗвӗсене тимлӗн итлесе йӑнӑшсене вырӑнтах тӳрлетсе пыма тӑрӑшрӗ. Которым мы обладаем. Хамӑн музыкӑпа пурнӑҫ сӑнавне эпӗ студентсене паратӑп. Ача чухне хамӑн вӗрентекенрен илнӗ пӗлӳсене халӗ ҫамрӑксене те вӗрентетӗп. Паллах, интернетра та тем те тупма пулать, анчах ӑруран ӑрӑва куҫакан вӗрентӳ меслечӗсен пахалӑхӗ тата та пысӑкрах. Вӗрсе каламалли инструментсенчен вара труба вӑрттӑнлӑхне тӗпчерӗҫ. Питӗр хулин консерваторийӗнче вӗренсекен Борис Табуреткин студентсене итленӗ хыҫҫӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ канашсем пачӗ. Кашни ачана йӑнӑшсем ан пулччӑр тесе мӗн тумаллине ӑнлантарса пачӗ. Хутшӑнакансен хушшинче Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Наташа Волкова та пулчӗ. Вӗрентекен каланӑ тӑрӑх, вӑл питӗ пултаруллӑ. Вылянӑ чухне хӗрӗн кӑшт хастартарах кӑна пулмалла. Эпӗ труба ҫинче тӑхӑр ҫул вӗренетӗп. Паянхи мастер-класра эпӗ тӑватӑ ҫын хушра вылятӑп. И труба ҫинче мана питӗ килӗшет выляма. Мӗншӗн тесен труба сасси мана килӗшет питӗ. Вӑл хитре янӑрать. Паллӑ вӗрентекенсем пирӗн студентсемпе пӗрле тӑватӑ кун ӗҫлеҫҫӗ. Чи маттур ҫамрӑксене вара Питӗрте тата ытти ҫӗрте иртекен сумлӑ ӑмӑртусене йыхравлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Игорь Зверев.